PNTL husu apoiu Polísia Federál Australiana hodi halo investigasaun kle'an ba kazu eis-prezidente Francisco Guterres Lú-Olo nia rezidénsia ne'ebé hetan tiru. Maske prosesu kazu eis-prezidente Francisco Guterres Lú-Olo nia uma ne'ebé iha inísiu tinan foun ne'e hetan tiru husi ema deskoñesidu, PNTL entrega ona ba Ministériu Públiku, maibé PNTL kontinua halo investigasaun, nune'e iha tempu badak PNTL sei servisu hamutuk ho Polísia Federál Australiana, nune'e bele halo investigasaun kle'an liután. Ida be ne'ebá ne'e, ne'e la'ós prosesu baibain ne'e, ne'e prosesu ida ita bele hatete katak dehan, presiza mós tulun ka apoiu husi parte seluk ninian para hodi halo mós be teste ba ida-ne'e. Tanba ne'e mak PNTL ita iha ona komunikasaun ho parseiru sira husi AFP, Australian Federal Police, para atu nune'e sira bele ajuda ita para hodi halo teste laboratorium ba iha bala musa ne'ebé maka ita hetan. Lakleur tan iha tempu badak nia laran ne'e sira sei mai para atu nune'e hodi apoiu ita-nian investigadór sira hodi halo prosesu sira-ne'e. Mezmu ke agora ita aprezenta tiha ona ba iha Ministériu Públiku, mas ita sei presiza atu halo kle'an liután. Antes ne'e, Xefe Departamentu Investigasaun Kriminál, Superintendente João Belo deklara, PNTL mós halo ona ezaminasaun ba munisoens refere, maibé to'o agora PNTL seidauk identifika marka pistola ne'ebé mak bele uza munisoens refere. João Carlos, GMN.